esa cosa, George. ¿Sí de por sí? Súbanla para arriba. No, en el cañón, ahí está, ven, abajo. Oh, can I get that pretty purple flower, Daddy? Cut it, pues. But there's... Is that no? Los flowers. Vas a cortar. Oh, la florecita de... Esa es florecita de elote, le decíamos. Así es, se llama flor de elote. Aquí está, eso no se vayan a pegar el pie. ¿Ah? Oye, poco. ¿Y te da comezón? No, pero sentí de que me mordió. Ay, thank you, mamacita. Este se llama flor de elote. Ajá, flor de elote. Sí, honey. Envy me already. Well, I feel like pinching right here, not pinching like every stop.